Оттон День Святого Валентина тапталлаахтар күннэрэ. День Святого Валентина, Святой Балантыын күнэ. Тапталлаахтар күннэрэ. Тапталлаахтар күннэрэ. День влюбленных диэн да Валентин. Тапталлаахтар күннэрэ. Тапталлаахтар. Тапталлаахтар күннэрэ. День Святого Валентина. Тапталлаахтар күннэрэ. Тапталлаахтар күннэрэ. День Святого Валентина. Тапталлаахтар күннэрин. Тапталлаахтар күннэрэ буолар. Биһи школа дьахтан ылар этибит, 98 сылтан. Онтон биһи булан билин дьиэ кэргэнинэн туор сиирбит, чай иһэбит киһэ. Уонна сэргэ кэпсэтэбит. Эдэр оҕолор кинилэр булан биһиэхэ улахан хуох. Отон простой бырааһынньык курдук туох отмечайдыр күннэрэ. Отон биһиги туох ылааччыбыт. Оннук. Бэйэбитигэр подароктааччыбыт. Эбэтэр подароктаспат иин буоллахпытына оннук рестораҥҥа столик бронируйдаан баран барааччыбыт. Онтон наһаа үчүгэй кэрэ истин суолталаах таптыыр киһин, таптыыр киһин кытта истинник сыһыаҥҥын онно билиниэххин сөп. Бу күҥҥэ мин оҕолорбун да кытталыахпын сөп. Иэннэрбин да кытталыахпын сөп. Соҕотохпун. Валентиным сох. Тоҕолорбун эрэ таптыыр буоллаҕым дии. С днем Валентинки. Сиэттэрбин. Противоположный эрэ полга буолбакка ийэҕэ, аҕаҕа, оҕоҕо ин таптал буллаа дии. Биһиги там изначально это февральга билсибиппит бастаан 14 февраля ин диэки буолла да студенный дьаммыт Уонна ол иһин суолтата арый тон улахан үчүгэй үчүгэйдик саныыбыт. Скромно бэйэ-бэйэбитигэр Аха, изначально алар этибит. Уже Эдэр сылдьан Суолтата диэн онтон кэргэҥҥэр внимание ууруу диэн. Онтон биһиги дьиэбитигэр ылааччыбыт, кыра сэмэй бэлэх биэрээччи. Сыл аайытын ыла сатааччыбыт. Быйыл эмиэ ылабыт. 14 февраля куоракка баран докторга сылдьыахтаахпыт. Диэбитий, или паркаларга, аттракционнарга сылдьабыт. Подарок эмиэ бэлэмниибит. Так, үчүгэй подарок, конечно, iPhone. Оннук курдук. Кыым хоох буолан ол иһин бааппын. А так дьонобун кытары ылабын. 14 февраля. Атын Чэн бастаан. Атын биһи улаханнык отмечайдааччыбыт соҕо. Кэргэннээхпин. Оҕолоохпут. Ол иһин тон простойдук аһааччы. Аха. Тон бэлэх бэсээччибит кыратык. Тон бүттэ. Онтон биһиэхэ биэнну курдук сэ. День Святого Валентина диэн туопсанан аан дойду үрдүнэн тапталаахтар күннэрэ буоллаҕа дии. Ону тэһиммэр бэйэм эмиэ кэргэннээх киһи быһыытынан та кэргэммин кытары иккиэн дьиэҕэ ылааччыбыт, отмечайдааччыбыт, подарок эмиэ бэрсэн диэн. Барыгытын тапталлаахтар күннэринэн. Тапталлаахтар күннэринэн кэргэммин эҕэрдэлиибин. Спасибо, Инна. Биһи үлэһит буолан бараммыт туох диэххэ Үлэлии сылдьан. Үлэбитин саҕалаан бараммыт онно. Амма улууһун Хатаҕай нэһилиэгэр дьэ. Оннуттан туохпутун идэбитин саҕалаабыт сирбитигэр оскуолабытыгар онно билсибиппит. Бу кэргэммин Киэсини мин аан бастаан оттон билин эппитин курдук оскуолаҕа балаҕан ыйыгар дьэ онус э тохсус кылааска үөрэнэрбитигэр көрбүтүм арай балында харалар иһэллэр харалар иһэллэр диэтилэр һэп биһиги майалар дьэ класс ыйыгар олоробут ону киирдилэр ээ киирдилэр онтон бүтэһигин диэкинэн булан арай бу кэнники бүтүн бутун бу Кеша кэллээ киирэн кэллэ уп-уһун ып-ырыган муус маҥан ырбаахылаах э ону көрөн бараммын наһаа диэн соһуйбутум эппитим ханаабытым аттуһаабытын диэн биһи кылааспытыгар үткүнү курдук уһун оҕо хуох этэ итинник аан бастаан көрбүтүм онтон боллана оскуола кэмигэр оттон ити кырдьык оҕо хаас тапталыҥ диэн олох хуох этэ Мин наоборот киниттэн маннык туох этим үөрэхпинэн мөттөх этим эптэ математикаҕа сыһыан математикаҕа физикаҕа диэн инник үөрэххэ булана олох короче мөттөҕө эрэ үрдүнэн диэбит курдук этим онто кинилэр бана алдьархай олох. айбыы математиктар, физиктэр бары бииргэ чөчөмөхтөһөн ахан олороллор, уруккуннук үөрэнэллэр ити. Вот, уонна буоллаҕына туох кыргыттар бэйэбит икки ардыбыта кэпсэтэр буоллахпыт диэбитэ хайда киэхэ кэргэн тахсыахпын тахсыах этэй диэн онно буоллаҕына туох диэтим мин дьээбэлэнэммин мин кыргыттар бэйэбинээҕэр уһун уолга кэргэн тахсыам диэн уһун уолга кэргэн тахсым чтоб төбөбүн кини санныгар маннык уура сылдьар гына диэммин онтон онто кэнники кэнники өйдүүбүнэн тукабын бу кэргэммин маннык хантайан көрдөхпүнэ ону санаан кэлэбин кырдьык киһи итинник баҕа санаата туолар эбит дуу диэн Так, бэйэ уокчалыын отон 71 сыллаахха бастаан көрүстэхпит. Майа оскуолатыгар биһи хараттан үөрэнэ киирбиппит. Ону биир кылааска ким бииргэ үөрэммиппит. Эрээппит атын этэ, паартабыт атын этэ. Уонна ол, ол саҕана ыал, ыал буолар туһунан толкуй олох суох этэ. Анаа айаннык чугасыһыы игин диэн олох суох. Онтон сулууспалыы барбытым мин. Онтон саас уоппускаҕа кэлэ сылдьан актовыйдаҕа көрсөн баран атын харахпынан көрбүтүм. Үөрэн-көтөн кэпсэтэн биир автобуһунан Майаҕа айаннаан кэлбиппит. Онтон куоракка киирэн эмиэ дьэ ол кэнниттэн көрсүһүү дьэ одноклассниктар үөрүү-көтүү буолбуппут. Онтон дьэ ол тапталбыт уота онно дьэ саҕыллан Аны суругунан кэпсэтэр буолбуппут. Оччотооҕу билигин да бассаап буотах кумааҕы сурук. Онтон армията кэлэн баран сразу вокзал тиийбитим. Уопсайыгар 202 кульпарсет уопсайа. Онтон онно суох этэ. Тиийбитим оруобуна. Онтон биир табаарыһым Бүгүн намныыр диэбитэ. Аны училищеҕа элээрэн тиийдибит куоттарымаары. Ону тутан ыллахпыт. Намныы ыыппатах буоллах. Онтон дьэ ол иһин бу ыал буолан баччаҥа диэки кэллэхпит дии. Онтон 72 сыл сааһыгар Куоҥ Харах тыатынан күүлэйдии сылдьаран ыал буолуохха диэн эппитэ. Онно мин сөбүлэҥмин биэрбитим ээ. Чугаан баран сыллаан ылбытым биирдэ. Онтон дьиэбитигэр кэлэммит онтон он хайын Май бырааһынньык буолбута. Дьоммутугар эттэхпит дии. Амматтан Эттиннэҕэ сүөдэ мин Манчаары кинотеатрга киинэҕэ билиэт ылан ыҥырбытым. Кинибит аата Берег юноши диэн этэ. Алтыс эрээт сэттис ахсыс миэстэтигэр билиэт ылан киинэ көрбүппүт. Онно мин ол киинэм олус көрбүтүм. Кини наар көрөн тахсыбытым. Эчи бу хараҕа үчүгэйин. Кылманнаах киинэни почти көрбөтөҕүм. Наар бу кыыспын көрөн таҕыстым. Киэһэ хайыр этибит хойукка туораччы диэн оҥорбут баһылаҕа дии оскуолаҕа хабыс-хараҥаҕа дыҥыынан онлайн буламмыт. Онно дьиэбэр атаара барбыта. Хаар түспүт, барта бадараан иин диэки дэриэбинэ суола. Ону кытта Махалыс хараҥа атаара тиийбитин барбытым дьиэбэр. Онон өлүммүт. Бастакы жатаараһын олбата. Бастакы тараан буолла. Тараан буолла. Ону этилэр. Анныгыт. Атын мин буолла эр киһи. Атын тапталга бастакынан мин билим буолуохтаах. Эр киһи буоларын быһыытынан. Онон наар мин барар этим. Дьиэтэ буоллун, уопсайа буоллун, ханна буоллун баран свидание илдьэ барабын. Айылҕа сылдьар этибит, куораты көрөр этибит, кэйэр этибит. Ордук киинэ бүттэ диэбитигэр иккиэн Сиэтиһэ иликпит. Интеллекти сылдьабын. Онтон дьэ хасыгар тоҕус сыла буолла аны үөрэҕэр барар кэмэ кэлэн үөрэҕэр тумулуйа үөрэнэ барбыта уонна почтанан суругунан конверынан суруйсан ити билиҥҥи маҕаһыыммыт Маҥаҥҥа почта дьаакка баар этэ, ол дьаакка урукку баппын почтаҕа киирэн угар этим. Ыраах да хааман эппин, биһи ханаатахха. Инник суругунан биэрсэн бу бу кэлэн олоробут. Хайдах оҥорбуккунуй? Оннук официальный оҕобут дии. Бэтим. Туохха дьыппыт? Хаҥа дьыл бырааһынньыктарын иннинэ кэрие барбыт дии куоракка. Ону Юлинаги киллэрэн бараҥын биһилэххин бэйэн тыл дии удобросой байдыгы. Ону хаамай барахсан Таллым дии. Аха, хо, хаамай талбатаҕым да. Хаамай боростуойун били хайыыбын кошелекпут оччолорго тустуһунан булаа дии ону наһаа туох буоллум аарабын хаамай боростой хаамай чэпчэки биһилэҕэ талбытым бутта пианитта сразу бриллианна талбытын диэри оннук батаҕа дэ Бриллианна бутум тоҕо мин талбатаҕым бутта ону бастаан боростуойу талбытым дии боростуойу талбытым онто эн бэйэм талбытым бутта Манылабын диэҥҥин. Бүттэ онно оннук биһилэх тылларын баранан кэлэтэн кэспитэ да бүтэр. Дьэ. Чэ. Ону паҕа этэ. Паҕа этэ Хайдах орустуой баайдык. Ыал буоларга сөбүлэнэҕин дуу диэн. Онно ол атыннык хайдах эрэ ити романтичнай тыллары кыайан туттубатахпыт боростуойдук. Эн туох дигини диэн боппуруос биэрбиппэт сөбүлэнэбин диэтэ. Дьонугар эппитэ. Май браанньы буолан оҕуурту барбыппыт. Аҕам аҕам масыылын биэрбитэ. Калесалан мотоциклын девятом майга поезд Кэргэнин оҕо сылдьан туох буолуон баҕарар этэ. Эпитин үөрүттүн. Обукяла. Учтал. Ах. Отур уйгар оннук этэбиттэ. Ханнык Аны билигин же э билиҥҥи же то школьный били единая форма курдук кыһыл халтыстаах халан көстөр. Ханышкалах ханыс шулун Ача депутат да. Ох. Аччаҕына? Космонавт этим. Баҕанаам космонавт этэ. Так эти оҕо сылдьан уруһуйум Бэлэм баҕар Папам уруйдаабытым Тоҕо онно хуруктаахпына да улааттахпына учуутал буолуохпун баҕарабын иһин диҥин. Баара буолаҕа. Таах просто таах уруһуй элэт. Да? Көрүөхпүт эрэ дьээҕинэ. Көрүөхпүт. Ветеринар буолун баҕарар эбит. Тыа оҕотун тыа оҕотун оттон туга били тыа хайысхата суоппар, тырахтарыыс, ветеринар Чэ, учуутал, быраас итинтэн ордук улахан маннык киэҥ идэҕэ тардыһыы диэн сэдэх быһыылаах этэ. Онтон аҕата итинник зоотехник Оччотооҕу профессионал доктор оскуола оннук туох суох этэ. Профориентация диэн Профориентация суох. Онон чугас эйгэҕин бэйэн били көргөрбүн оннук Наар совхоз ферматын кытта хайалыктарга ыйдабыт. Ол бороосколары кэритэбит күнү быһа. Ону бороосколары кытта уопсай тыл булбут курдук. Наар Сиргэ таайда да? Мен билин дааны сүүһүлэргэ сыһыаным наһаа үчүгэй. Мин санаабар, онтон кэргэним Оҕо сылдьан оҕолор барыан саҕана суоппар игин буолуохтарын баҕарар этилэр. Мин баҕар суоппар буолуон баҕарбытым буолуо. Сөпкө да мөкүдьү оҕо дьон суоппар буолар баҕалаах этим. Маладьыас санаабын таайдын. Ол таайбыккар үөрэбин, үөрэнэ үөрэбин, махтанабын. Олоҕум аргыһын, тапталбын, тапталлаахтык күннэринэн эҕэрдэлиибин. Мин эйигин таптыыбын. Бу сааскы тапталлаахтар күннэрин, аан дойдулар тапталлаахтарын күнүнэн итиитик истинник олоҕум аргыһын, баччааҥҥа дылы бииргэ олорбут доҕорбун, тапталбын эҕэрдэлиибин. Эйин эмиэ. Мин эйигин нарыннык, сымнаастык таптыыбын.